la. Koman sa va ? Bonjour, koman sa va ? Sa va bien ? Ouais. Bien. Kosa ou fé la ? Ékout, sa fé in ti kari pès kaval. Ti sos pès kaval. Non, di vandredi, ouais. Hein, pétèt manz pa la viann. Ouais, pétèt manz pa la viann. Ah bon, parske na la viann zordi, hein, parske la nou néna lékip de Guadeloupéens. Ah ouais ? Aparaman, ke lé la, déza arivé, o fon la kour, la, bien arivé. Sa va, sa fé kui, la ? I paré sa fé in kolonbo. Ah, na déza fé isi, sa. Avèk papay, avèk banane verte é tousa. Oui, na déza fé. Ouais, ouais, na lontan, la. Na omoin 17 an. 17 an. Ouais. Bon, pès kaval lé fré, hein. Ah oui, sé la sézon, la, aktièlman, la, hein. Lé zoli osi, hein. Lé zoli, pès kaval, hein. Lé bien kosto, hein. Ouais, in ti sos, ou fé antié sa, oubien koup ali apré sa ? Bon, dé. Koup ali an dé, lé kosto, lo pès kaval, la. Ouais. Apré, lé tro répinan kan lé tro gro, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Koup an dé. Ouais. Bon, bin, lé bon, la, banna i ariv in instan. Lé bon. Nou va voir in instan kosa banna sa fé kui, hein, lé Guadeloupéens. Lé Guadeloupéens. Voilà, ok. Lé bien, lé bien, lé bien. Ma gingn gard in kou koman banna, zot kiltir osi. Bon. Ouais, i fo parl fransé èk zot, hein. Ouais, na parl fransé. Lé bon, dakor, alor. Ok. Qui dis-tu ? Koman sa va ? Mèm, trankil. Ouais, zordi, sé ki nou néna konmsa, la ? Zordi, bin, nou néna, En français, s'il te plaît, parce qu'il paraît que aujourd'hui, il y a un invité qui est venu ici avec la radio Force Mixage de la Kafrine, Kafrine Marie-Antoinette, animatrice de cette radio. Et son invité à lui, c'est Gérard Hubert. Ah bon ? C'est un Guadeloupéen. Ah ouais. Il est avec nous aussi, là. Il est venu aussi aujourd'hui. Gérard Hubert. Bonjour. Bonjour, ça va bien ? Ça va, ça va. Ça va, merci de nous faire le plaisir d'être avec nous sur Kanal Austral. Eh bien, merci de me recevoir déjà. Il paraît que tu cuisines ? Ah, je vais essayer. Je suis pas un grand cuisinier, hein. Je vais essayer de faire ce que je peux. Tu fais ce que tu peux, hein. Spécialité de la Guadeloupe, là-bas. Ouais, on va faire un petit colombo. Colombo. Pourquoi pas, voilà. Voilà, voilà. Pour changer un peu. Ah, pour changer un peu. Ça ressemble un peu au cari, il y a massalé, tout ça. Massalé, il y a pas beaucoup de différence, hein. Ah bon. Mais juste une petite touche. La poudre, vous avez ramené la poudre de colombo ? Oui, j'ai amené la poudre à colombo. Ah, ben, c'est bien. Enfin, si elle l'a pas oublié, j'espère qu'elle l'a, voilà. J'espère, sinon, il y a pas de colombo. Voilà, voilà. Et puis, voilà, on va faire un petit truc tranquille, hein. D'accord, alors. Mais là, je sais pas ce qu'ils commencent. Ils ont commencé, je pense, je sais pas ce qu'ils font. Ils ont commencé. Ouais, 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 ils ont commencé, voilà, mais je suis très content d'être là, de te connaître, de connaître le Kanal Austral. Ouais. Et moi, par l'intermédiaire de Milien, Abbo, je connaissais un peu, mais là, j'étais jamais venu. Ah ouais. C'est vraiment un plaisir pour moi de découvrir, Ah, d'accord, on va passer un bon moment, on va cuisiner ensemble, on va manger ensemble. Cet après-midi, il y a des artistes qui viennent, qui vont chanter eux aussi. D'accord. Hein, et bon, je sais pas qui c'est, parce que c'est Christelle là-bas qui gère, C'est Christelle. là, qui gère le planning. Christelle. Oui, oui. Et alors, Christelle, on a qui aujourd'hui, hein ? Beaucoup de monde. Beaucoup de monde, hein. On a les politiques aussi, hein. Madame Sitouze qui sera là cet après-midi, hein. Elle se présente maire à Sainte-Marie, hein, aussi. Et puis après, on a Monsieur Fock qui revient chanter une chanson parce qu'il n'y a pas de dernière fois, il paraît que c'était pas bon, donc il revient chanter ici. De l'école de musique. L'école de musique. Et puis après, je crois qu'il y a quelqu'un d'autre, mais je ne sais plus qui c'est. Bah, il y a Gérard aussi qui chante, hein. Oui, et puis après, il y a Gérard, hein, il y a Gérard, toi qui chante aussi. Eh ben oui, hein, tout à l'heure, qui va essayer de nous faire quelque chose, hein. Ah bien, pas de problème. Mais bon, il y a pas de problème. Nina de Benabe, va pas chanter ? Hein, oui, il y a Nina de Benabe, on a des Malgaches aussi qui sont là tout à l'heure aussi, hein, voilà, hein, j'ai oublié. Hein, Nina de Benabe, avec Gildas, avec tout ça. Il y a Nina, oui. Ah bon, il y a Nina. Il y a Calix aussi, là. Koman i lé, Calix ? Bonjour tout le monde. Ça va ? Aujourd'hui, je suis assistant, je viens là, figurant. Figurant ? D'accord, alors. Moin lé asiz. Ou lé asiz, donk ou lé asistan. Voilà. Ah. Ici, quand on est assis, on est assistant. Bon, je vais aller voir un petit peu ce qui se passe en cuisine, hein, parce que là, il y a une marmite déjà sur le feu. Alors, attends, attends, je vais faire mon curieux. Ah, boucané dedans, alors, hein. Donc, c'est du boucané. Oui, ou fé bouyi déza le boucané. Oui. Atann, alé oir in ti kou. Bonjour, Madame Bernadette, hein, Madame Marie. Marie-Antoinette. Marie-Antoinette, voilà, Marie-Antoinette. Bonjour, ça va ? Oui, ça va. Hein, la, ou lé parèy in chirurgien qui va opérer, hein, dans une salle d'opération, là, hein. Là, je vais pas opérer, je vais préparer à manger. Préparer à manger, hein. Alors, dans ce colombo-là, il y a du poulet, hein, on a vu. Alors là, je prépare la viande du poulet pour monsieur Gérard Hubert, parce que c'est lui qui va C'est lui qui va cuisiner ? Cuisiner, ben oui, hein. Ah ouais, d'accord. Ben, je prépare la viande pour lui. Et donc, après, ben, on Après, on a des légumes. Et on a de la banane aussi, là. Oui, de la banane et au lait de coco. Voilà. Ah, aussi, madame comment ? Madame Sorès. Madame Sorès. Enfin, il peut dire moi Liliane, hein. Liliane, voilà, hein. Donc, tout ça fait de la banane au lait de coco. Banane au lait de coco. Et typiquement guadeloupéen, ça ? Je connais pas. Malgache plutôt. Ah, plutôt malgache. Malgache, comore, quoi. Comore. Hein, voilà. Maoré. Et, ben voilà, un petit peu mélange, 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 quoi. Ouais, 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 ouais. Après, on aura le cari de, le machin, le fricassé boucané Avèk la po de banane vèr. Ah, avèk la po de banane vèr, alor. Oui. Ah bon, dakor. Voilà. É le kolonbo, li, sé koi ? Sé avèk tout sé légim-la ? Voilà. Hein ? Marie. Alor, la, donk, konmsa, si èske ou la pa oublié la poud de son kolonbo ? Alor, ou la pa oublié ? Voilà, la poud de kolonbo, lé la. Ah, la poud de kolonbo, lé la. Voilà. Dakor. Hein ? Alors, il y aura des aubergines. Ouais. Alors, moi, j'ai pris, tu sais, nous, chez nous, il y a toutes les couleurs, l'aubergine. Il y a du noir, il y a du blanc et jaune, mais là, j'ai pris du noir. Ouais, ouais. Chez vous, là-bas, vous appelez ça aubergine ou bien ? Aubergine, hein ? Mais chez nous, on appelle ça brinjèl. Aubergine, c'est, bon, en français, on dit aubergine, hein. Ah ouais. Mais en créole, on dit bélangé. Bélangé. Voilà, bélangé, effectivement. Ah bon. Ça, c'est français, ça. Ici, on dit brinjèl. À Madagascar, à côté, on dit brinzèl. Nous, c'est bélangé. Bélangé. Là, ça, c'est français, ça, c'est aubergine, c'est français. Voilà. Hein, des patates aussi, et puis un petit peu de tomates. Voilà. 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 Allez, on passe à la cuisine maintenant. D'accord, alors. Master chef, comme on dit. Lé bon, ok. Le grand cuisinier. On voit les habitués qui sont habillés et puis les autres qui sont pas habillés pour la cuisine. Hein, c'est ça. Mais il y en a pour tout le monde, hein. Voilà. C'est pas fini. Ici, il y a des charlottes aussi, ici, il y a tout aussi. Bah oui, il y a tout. C'est sur le bar, là. C'est sur le bar, là-bas. Bon, tu peux t'habiller si tu veux. Tu vas mettre ton bonnet. Ah, il faut s'habiller ? Ah, bah, ouais, il faut s'habiller. On est en cuisine. Voilà. Qui a nettoyé les bananes comme ça ? C'est moi. Ah bon ? Oui. Les bananes vertes, là ? Oui, les bananes vertes. Ah ouais, difficile à éplucher, ça, les bananes vertes ? C'est difficile, mais il faut être habitué, quoi. Ah, faut être habitué. Voilà, faut être habitué, quoi. D'accord. Ils tachent pas la main ? Non, pas du tout. Ah bon ? Non, pas du tout, pas du tout. Ah bon ? Par contre, il faut mettre dans un peu d'eau pour pas le banane noirci, quoi. Noirci. Voilà. Faut pas qu'il s'oxyde un petit peu, hein. Voilà, exactement. Voilà, voilà. Et la peau, on l'a ramassée ? La peau, ma ramassé é ma la ashé. On l'a haché déjà, la peau. Comme fricassé brèd. Oui. É apré, ben, ma fine fé pré-kui. Oui. É kan le boukané lé déza kui, i rousi é i mèt dedan, koi. D'accord. Voilà. Allez, bon, on va voir ça tout à l'heure. Oui, bien sûr. Et bon, et si on s'active encore. Alors, ben, moi, je prépare toujours de la viande, hein. Oui, oui, oui. C'est déjà, voilà, c'est... Ouais. Bon, on a pour manger pour un régiment, là, hein. Ah, ben oui, ben, par contre, il me faut un couteau. Il te faut un couteau. Attends, attends, on va te donner un couteau. Ah bon ? Parce qu'il reste encore des petits morceaux dessus que j'enlève. D'accord, ok. Et après, je vais bien laver. Oui. Et par la suite, ben, je vais attendre un petit peu ce que l'artiste va nous dire, parce que c'est quand même son... Son œuvre. Voilà, exactement. Son œuvre, hein. Là, on coupe les aubergines, ouais. Comme vous appelez brinzèl, comment tu appelles ça ? Brinzèl. Oui. Je les coupe. Ouais. Et puis après, on va les mettre, on va mettre la marmite à chauffer, bien chauffer. Ah ouais. Et puis on va mettre le poulet. Et ensuite, on va rajouter ça. D'accord. Et on rajoute également de la pomme de terre. Ok. Les pommes de terre, hein ? Les pommes de terre. Un petit morceau, voilà. Avec sa peau. Absolument. Et donc, c'est pour ça qu'il faut bien laver, hein. Bien nettoyé. Ah ouais. Voilà. C'est plus consistant avec la peau. Parce que ça fond vite sans peau. Hein ? Avec la peau, le goût, il y a plus de goût. Voilà, plus de goût. Et ça fond moins vite. Ah ouais, ça fond moins vite. Voilà. Ah ouais, ouais. Ça permet de... D'accord. On rajoutera les aubergines, les brinzèles, comme tu dis. Ouais, les brinzèles. Les brinzèles, voilà, voilà. Ok. Assaisonne le poulet, hein ? Ouais, ouais, on assaisonne le poulet. Avec des oignons, là ? Ouais, donc ça fait tous les ingrédients. Oignons, ail. Oignons, ail, poivre, et sel. On doit mettre aussi la poudre à colombo. La poudre à colombo aussi, on mélange tout de suite dedans, alors, hein ? On va mettre un peu aussi, voilà. Ah ouais, d'accord. Bon, c'est bon, ils ont déjà bien mélangé, hein ? Voilà. Ouais. Je sais pas si elle a rajouté du sel. Là, on malaxe ça, on malaxe ça bien. Voilà, là, c'est... Et tu as pas rajouté encore la poudre de colombo dedans, là, hein ? Non, non, pas encore. Ah ouais. Là, il y a que les... Il y a un petit peu de piment dedans, non ? Oui, on a un petit peu. Parce que je vois un petit peu de vert dedans, là, hein. Oui, un petit peu. Ouais, l'ail, oignon, sel, poivre, piment, pour l'instant, hein. Voilà. Voilà. Je vais rajouter le poivre parce que c'est pas encore fait. Je fais peu par peu. Ouais, ouais, d'accord, alors. Bon. C'est un travail de... Par contre, le sel, j'ai pas mis beaucoup parce que comme je suis pas trop sel. Ah bon, non, mais c'est pas grave. Et puis après, s'il y a quelqu'un qui veut rajouter le sel, on peut toujours à la fin, hein. Voilà, exactement. Et le sel, il vaut mieux toujours pas assez que trop. Voilà, exactement. Voilà, voilà, voilà. Je vais rajouter du poivre. Ouais, il y a du poivre là-bas. Il y a du poivre là-bas. Ça, c'est un rhum de la Guadeloupe, hein ? Ouais, voilà. Ça s'appelle Damoiseau. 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 Eh ben, hein. Il y en a plusieurs, hein, parce qu'on en a plusieurs. Il y a Bologne, il y a Damoiseau, il y a Morveau, il y a Longto, il y a Karukera. Il paraît que le rhum de la Guadeloupe était très réputé, hein. Ah oui, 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 ah oui, c'est ça. Pour faire les cocktails, surtout. Cocktails, voilà, pour faire tout, des cocktails, des... Rom aranzé, rom aranzé, non, pran plito lé rom in pé moin bien. Ah, ouais, ouais. Mé sé rom-la, sé rom de kalité kan mèm, hein, Boiseau, Bologne. Ah. Mi vé pa fé la piblisité pou eux, hein. Ah, ben non. Mé kom mi lé a La Réunion, alor, voilà, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, il faut le consommer avec modération, bien sûr, hein. Voilà, voilà, voilà. Et modération, il faut, voilà, il faut toujours le rajouter. Il faut aussi consommer avec modération. Exactement. Mé sé vré, sé du bon rom, hein. Voilà, sé vré, sé... D'accord, alors, ok, ben merci beaucoup, hein. Je t'en prie. Hein, on va le consommer avec modération, hein. Voilà. Moin, ma gingn shemiz. Ah, ou la gingn shemiz ? Ouais. Ouais. In shemiz, oui. Ou la gingn in shemiz de la, in shemiz koloré. Sur la carte aussi. Eh ben, la ou lé koulèr, Christelle, gard sa la, Milien lé koulèr de la Guadeloupe la, hein. Ah. Kounya mama. Ah, 5XXL. Voilà. Sé in 5XXL. Ah la la, ah. Sa marsh, kan mèm shemiz la. Kèl dimansion ? 5XXL. 5XL. Non, 5XXL. Joli, hein ? Joli. Bon, je vais aller voir la cuisine vite fait parce que... Il y a autre chose, il y a autre chose. Hein ? Il y a autre chose ? Montre-moi. Ben, montre-moi alors. En attendant que les bananes là-bas cuisent. Pas les bananes, les... Les casquettes. Les casquettes avec. Ok. Alor, sa fé karibéen. Eh ben, voilà. Yeah. Yeah. Avèk la shemiz avèk, la. Kanal Austral é Magistral. Kaskèt avèk la shemiz avèk, pa sir, la. É, ou koné lafèr la ? Ouais. É Kanal Austral, sé Magistral. Ouais, Kanal Austral la, li lé dan péi banna osi, hein. Ah, ben oui. Lé an Martinique, Guadeloupe, Guyane, chaîne 410. Ouais. Orange, oui. Box 16, les amis, hein. Ouais. Oubli pa. Effectivement. Kanal Austral é Magistral. Gérard Hubert lé la, Gérard Hubert. Je suis là, voilà. Koman i di sa ? Kanal Austral, Kanal Austral, gard laba. Magistral. Voilà. I mèt la tan répété, koi. Ah ben, ouais, ouais, ouais. Kanal Austral é Magistral. Li la tèlman répété sa. Ah bon ? Ou koné le footballeur La Réunion i apèl Gérard Hubert, la ? Oui, il y en a, il y en a. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, je vais voir tout de suite parce que là, je rate, là, hein. La, ou tann fé revenir les oignons, l'ail. Et l'ail. C'est tout. Après, sa mèt lé banane dedan ? Après, mi mèt in ti pé de poiv. In ti pé de poiv. Et du tomate, tomate en boîte. Voilà. Ouais. Pou donn in gou. Ouais. É mi vid le banane dedan é apré le lé de koko. D'accord. Voilà. Hein ? Et ça, après, i akonpagn le boukané ? Oui. Ah ouais. Après, on verra alors par la suite, hein. Oui, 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 bien sûr. Là, la poudre de Colombo est déjà dedans, là, hein. Ouais, c'est assaisonnement. Ouais, é bien la, i mèt de ri o fé, hein, bien la. Hein ? Ou lé de koi, ou vé de ri zordi, hein ? Ah, ben, de ri o fé, parske... Ah, ou vé de ri, bien la. Voilà. Donc, le temps que je laisse la marmite chauffer, je laisse reposer un petit peu, là. Un petit peu, là, ouais. Mais bien malaxé, hein, parce que ça fait un petit bout de temps que tu malaxes, là. Ça fait au moins 3, 4 minutes, hein. Bah oui, non, non, bah oui. Malax, malax, malax. Bien malaxé, malax, malax. Comme on dit, hein. Ouais. Après, nous allons voir le goût. Voilà, on verra le goût. Mais apparemment, ça doit être bon, parce qu'avec cette poudre qui est à l'intérieur, là, hein, là, t'as pas mis tout, hein, non, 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 pas du tout, une partie. Un petit peu, hein. On verra les restes après. On verra les restes après, hein. D'accord, hein. Et là, ça continue ici avec cette préparation. Alors, là, c'est la tomate. La tomate dedans. Voilà. Hein, sel, poivre. Un petit peu de sel, poivre. Sel, poivre, hein. Voilà. Et là, le lait de coco dans un instant, dès que la tomate est fondue. Dans 5 minutes. Dans 5 minutes ? Oui. D'accord. In bransh tin dedan. Sé li sa donn tout le gou, hein. Ma di in bransh. In bransh. Hein ? Ou doi mèt karo le tin. Ben oui. Sa sé parèy in pé moun sa, kan i donn in pié, i pran in karo la. Voilà, exactement. Ah, ou la pran le karo le tin. La pran le karo le tin. Sa sé lé banane. Sa sé lé banane. Hein ? Voilà. Sa sé la banane au lait de coco, hein. Voilà. On met pas de boucané dedans, hein. Non, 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 le boucané, c'est avec la peau de banane, hein. Sa i manz pa san boukané, sa. Hein, mé la, ti marmit la, sa rant tout de suite, ouais. Non, i rant li. I rant li. Oui, i rant li. Lé bon, lé bon, lé bon, alor. Hein ? I rant, i rant li. Voilà. Donk, ou la fé konm in sos kréol, hein ? Oui. Hein, konm in sos kréol. Ben, sé konmsa mèm, hein. Ah ouais, hein. Zoignon, lay, sèl, poiv, tomat, hein ? Parske sinon, moin noré fé o poison. Oui, sé fé o poison osi, sa, banane. Oui, poison osi lé bon. Ah, ou pé lash poison dedan apré ? Non. Ouais. Ke poison avèk lé banane. Ah, ke poison avèk lé banane. Voilà. Dakor. Mé la, zordi, mi fé otroman. Ouais, ou fé lé de koko. Voilà. Par kont, mi vé in kouvèrtir. Ou vé in kouvèrtir oubien ou vé in boushon ? In boushon, la, mèm. In boushon. Kouvèrtir, moin. Ah, lé bon, ben, ma alé rodé. Li roul konmsa mèm. Fo lès in pé mijoté, hein. Oui, in pé mijoté. É dan in instan, nou rajout le koko, hein. Voilà. É la, nou aroz, hein, o lé de koko. Voilà. É li kui avèk le lé de koko mèm, hein, san mèt dolo dedan, hein. Oui, pran le sèl. Deux boîtes, c'est de lait de coco, hein ? Deux boîtes, c'est au lait de coco. Ouais, c'est pas de lait coco concentré, hein, c'est de lait coco ordinaire, hein. Voilà, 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 voilà. Hein, bon, on voit la marque aussi, mais c'est pas grave, hein. Oui. Ah, démèrd ali. Ah, démèrd ali, démèrd ali. Sé bon. Konm di kréol. Ouais. La, on mélanz ali bien. Apré sa, lès ali kui, la, alor. Oui, la mi lès ali mijoté, lès tomat kui bien dedan, mijoté. Ouais, les tomates, on avait pré-cuit avant ? Voilà. Non, pas du tout. Hein ? Les tomates, on l'avait pré-cuit un peu, non ? Non. Non, non. Mé sé an machin, bouzi. Non, la tomate, pa la tomate, non, mé la banane. Non, la banane, li kui pa, li va pré-kui, li va kui andan la. Ah, li va kui tout andan la. Voilà, tout andan la. É bon, dakor. Voilà. Alé, la mi kouv ali. É lès ali mijoté avèk le ti fé la mèm. Un petit feu, hein ? Oui, voilà. Bon, dakor. Bon, disons, le premier plat, lé pré la, hein ? Oui, le premier, lé pré. On va mettre le boucané après, hein ? Mé bon. Voilà. Là, on rajoute un petit peu de sel dedans. Oui, ajout in ti pé de sèl dedan pou donn in gou, koi, hein. Ouais. Parske talèr, ou la pa mèt du sèl, hein ? Non, talèr, la pa mèt. Ok. La, sa va, lé méchant, la, sa i mijoté. Ouais, ouais. Dan 5 minit, lé bon, koi. Dan 5 minit, lé bon. Voilà. Sans huile, hein ? Sans huile, voilà. Hein, comme ça, hein ? Voilà, on va essayer, on va, voilà. C'est pas sorti dedans comme ça, hein ? Pas beaucoup. Sans huile, hein, donc, sans huile, hein. Voilà, on va pas mettre d'huile. Il va rendre son huile, l'huile du poulet naturelle, hein. Voilà, effectivement. Voilà. C'est pour ça qu'on met pas d'huile. Comme il y a du poulet, il y a de l'huile déjà dans le poulet. Ah ouais. Ce qui fait l'huile naturelle, comme tu dis. Ah ouais. Comme ça, après, on laisse revenir un peu. Ouais, il faut le tourner un peu plus souvent, voilà, comme ça, il s'accroche pas au fond. Ça accroche pas. Ouais. Et après, on va rajouter. Dans un instant, il va plus s'accrocher, hein. Ça, c'est dans les premières minutes, ça, hein. Voilà. Après, ça va être fini, hein. Ça cuit après. Ouais, ouais. C'est bien chaud. Et vous aimez les pâtes aussi à l'intérieur, vous, hein ? Ah oui. Ah oui, mais là, ouais, elle a mis les pâtes. Non, on a mis les pâtes. Hein ? Ouais, c'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave. Pas les pâtes dans le carry ? C'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave. On est à La Réunion, à La Réunion, on aime les pâtes, hein. Ah, non, moi, j'ai pâtes aussi, hein, non. Non, non, mais moi, je mange des pâtes, hein. Ah non, non, ça me dérange pas. Ouais. Mais quand t'as dit ça, je croyais que tu mangeais pas les pâtes. Moi aussi, nous, tout le monde mange les pâtes. Ah, ben, mais c'est bien, mais c'est parfait. C'est ce qu'il fallait. Ah, ouais, ouais. Parce que nous, on met les pâtes aussi, hein. D'accord, ok. On fait rien, hein, la tête, les pâtes, moi, je mange tout dans le poulet. Mange tout, hein. Tout est bon dans le poulet, alors, hein. Voilà, les bananes sont finies, alors, hein ? Ils sont finis, hein. Ouais, d'accord. Donc, on va attaquer le boucané de... Le boucané, quoi. Voilà, hein. Ça, c'est le foie avec le gésier. Enfin, attention, le foie et le gésier, c'est... Enfin, quoique le gésier, peut-être faut le mettre tout de suite, hein, parce que le gésier, il est... Je sais pas, il faut lui demander d'abord ce qu'il faut mettre, parce que moi, je suis comme ça, là. Ah bon ? L'assistante, je sais pas trop. Ah bah ouais. Il faudra demander s'il faut mettre dedans ou pas. Une première cuisson, c'est bon, c'est suffisant, hein. Oui, c'est bon, c'est bon, c'est déjà cuit, hein. C'est bon. Bon, mi parl in pé an fransé, in pé an kréol avèk ou, hein, oui, bien sûr. Parske konm an Martinique, an Guadeloupe, laba, banna osi i rogard anou, donk, du coup, faut qu'on arrive à se faire comprendre par le plus grand nombre de personnes, hein. D'accord, ok. Voilà. Ouais, dans un instant, tu vas faire revenir ali. On fait revenir ali. D'accord. É bon. Hein. Le marmit i noirsi in pé, hein. Ah, ben voilà. Ou la vi sa ? Ouais, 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 i fo shanj le fé, la. Konmsa, zèt ali, nou, la. Hein ? Voilà. Voilà, hein. On va rincer la cuillère. Le jus de source fine bien sec. Ouais. On va mettre un petit peu d'huile. Ouais. Revenir ali. Ouais. Après, mettre les oignons, tomates, l'ail. D'accord. Pas de gingembre dedans ? Si. Un petit peu de gingembre aussi, alors, hein. Si, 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 si. Mais bon, ok. On rajoute les gésiers dedans, hein. Voilà, parce que lui, il est un peu dur aussi, hein, donc il faut qu'il cuit avec tout ça, hein. Voilà, on va le mettre là. Oh, le banane est bon. Oui. Lé kui, hein ? Oui, là, c'est bon, là. Là, il est bon, là, hein ? I manz pa tro, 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 tro kui non pli. Ouais, sa, i manz avèk in ti morso de pin, la, sé sa, le pain ou le riz, comme on fait, quoi. Comme le riz aussi, alors. Voilà, voilà. C'est comme ça. Lé bon, alors. Hein ? Là, ici, la rajout les pommes, les aubergines dedans, hein. Les aubergines. Tout de suite, hein. Les brinzelles, les brinzelles, ils vont fondre, là, hein. Les bérangères. Ouais. Hein, il va être fondu, on va plus les retrouver, là, hein. Voilà, ouais, c'est ça. Mais le but, c'est qu'on les retrouve plus dedans. On les retrouve plus, mais ça donne une sauce plus épaisse. Voilà, la sauce devient plus onctueuse, hein. C'est pour ça, même si ça fond, c'est pas grave. Ah, d'accord, d'accord. Donc, c'est pour ça que tu le rajoutes tout de suite à ce moment-là, hein. C'est pour épaissir la sauce. D'accord. C'est pas pour retrouver des morceaux, hein. D'accord, ok. C'est juste pour épaissir. Non, mais j'ai bien compris. T'as compris ? Hein, donc, tous les gens qui nous regardent, il faut bien dire que on rajoute les aubergines dès le départ. Voilà. Parce que créole rajoute son aubergine un petit peu à la fin. Après, pour que ça, c'est croustillant. Voilà, hein, au moins, il reste des petits morceaux, hein. Parce que nous, on va pas manger l'aubergine, nous, c'est la sauce qui nous intéresse. Bien sûr, d'accord. On peut le faire autrement si on veut l'aubergine, mais disons là, pour un colombo, pour le colombo, il faut le mettre en avance. Voilà. Hein, en même temps que le poulet cuit. Parce que quand il y a des gens qui font du colombo, mais l'eau, c'est vraiment liquide. Ouais, ouais. Sé pa intérésan. Ouais. Mé i fo ke sa soi épé kan mèm. I fo ke, ouais, ouais, ouais. É sé lobèrjine ki pèrmé d'épésir la sos. D'épésir la sos, voilà. Ah, dakor, dakor. Hein. É la, ou prépar isi sé ti zépis pou le boukané, pou le boukané a la po de banane. Banane, hein. Donk, dan le banane osi, rien, i zèt pa sa, hein. Non, i zèt rien. Hein, i pran la shèr, la shèr, i manz, kan lé mir, i manz, é la po, é la, sé mèm ke si papay, banane vèrt, la, hein. Voilà, sa sé vèrt, vèrt karéman, hein. Ouais, ouais, hein. Voilà. Voilà, hein. Donk, ou di amoin konmsa, sa sé in pla plito maoré, komorien, malgash, oui, malgash, tout moun sa fé konmsa. Ousa ou la parti aprann sa, ou ? Parske moin, mi té abit a koté d'une voisine, oui, té malgashine. Ah bon ? É a shak foi ke mi fé soiré sa mézon. I paré k'i di pa malgashine, lé péjoratif. Oui, voilà, moin di. Ah, di pa. Eh bien, excusez-moi, malgash. Di in fiy ki vien de Madagascar. Voilà, voilà, ok, sé bon, sé bon. Non, non, parske demoun la vni kritiké. Oh la la. Kan i di malgashine dan télé, la, ben oui, pa komantèr, i gingn. Ok, ben oui. Eh ben, ouais, ouais. Yo kif, yo kif, yo kif. Mé alor, kan nou té pti, nou tout té di malgashine. Bien sûr, voilà. Bon, a koté malgashine, anfin, excusez-moi, la fiy ki té d'orizine malgash, oui, voilà. É donk, sé li ki aprann aou fé sa. É sé, oui, sé la maman de la fiy, alor, si ou vé bien. Ah. É té abit La Rényon. Ah, ouais, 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 dakor, alor, ok. É ou pa bezoin biyou, zot, hein, i fé a la min tout zafèr konmsa, hein. Oui, ah non, mé tout moin, sé a la min, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Pou moin, sa pli vit, koi. Ouais, ah bon. É pi, poison, banane. Hein. É moin la pri par la dam la mèm osi, la dam malgash, voilà. Ouais, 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 ouais. Hein. Ah bon, bon. Ben, lé bon. Ladan, nou na in pé le tin, nou na in pé lay, ladan, nou na le tin, lay, zinzanm, piman, ouais, ou la mèt in ti pé piman osi, hein ? Oui, ma mèt in ti pé piman. Sé pa for, la, pa for, mé ma mèt in ti pé piman kan mèm, hein. Konm marmay zordi, la. Voilà, konm marmay zordi. Ben, lé bon. Lé bon, alor, ok. La, la rajout le foi osi dedan, la. Ouais, mi rajout le foi. Le foi, pou ke le foi osi puis kuir an mèm tan avèk tout sa, hein. Ouais, oui, voilà. Le fé, lé pétèt pa asé for, pétèt, hein, je pense, hein, non ? Je vais le forcer un petit peu, t'inquiète pas. Hein, il est capricieuse, lui, le feu, là. Hein ? Non, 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 c'est l'autre, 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 l'autre. Celui-là ? Non, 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 à gauche. Voilà, c'est ça, hein. Voilà. Tu vois comment il est capricieuse, hein ? Hein, ce feu-là ? On dirait un feu. Il est capricieux, ce feu-là. Il est pas capricieuse, hein ? Hein ? Le feu a toujours été un homme. Jamais été une femme. Non, mais voilà. Excusez-moi, Marie-Antoinette, hein. C'est pour ça que le feu capricieux. Voilà. Voilà, à mon avis, comme ça, oui, là, c'est bon. Voilà. Là, c'est bon, là, hein. On va rajouter les pommes de terre. On va rajouter les pommes de terre tout de suite aussi, hein. Tout de suite, ouais. Hein, toujours pour que ça soit plus onctueuse, voilà, hein, bah pour, ouais, non pas retrouver des pommes de terre dedans, éventuellement, mais bon, je pense qu'à cette allure-là, le poulet sera cuit, les pommes de terre seront hyper cuites. Après, on va rajouter un peu de poudre. Encore un petit peu de poudre après. On attend un peu. Voilà. Hein, on va mettre de l'eau. Au fur et à mesure, on met de l'eau. Voilà. Au fur et à mesure, on met de l'eau, hein. On met de l'eau pour faire cuire aussi le poulet. Voilà. Voilà. Déjà, on va rajouter un peu de sel après. Ah ouais, d'accord, voilà. Et là, ça va. Mais seulement, c'est bien, c'est juste un peu de sel. Faut pas que ça soit trop salé. Alors qu'un petit peu de poudre de... Voilà. I fo pa ni a koté la, hein. Attention, hein. Hein ? Li fé in gro pla, attention, hein. Sa, bal révolvèr, sa. Hein ? Ah, sa, i fo fé attention, attention aux yeux. Oui, oui. Parce que moi, néna des amis qui ont eu de l'huile comme ça dans les yeux. Ah là là, c'est pas bon ça, hein. Non, c'est pas bon du tout, hein. C'est pas bon, ça brûle. Ah non, mais ça brûle, ça crève l'œil, oui, si. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Donc, faut faire attention lorsqu'on fait frire le boucané comme ça, hein. Voilà. Faut pas rester parce que l'eau qui est dedans avec l'huile, ça fait pas bon ménage, hein. Sa fé kou d'révolvèr. Sa fé kou d'révolvèr. Voilà, hein. Hein, voilà, voilà, hein. É kisa, kisa ki shant sa ? Les yeux revolver, là. Elle a les yeux revolver, elle a le regard. Ben ouais, kan sé pa konm révolvèr, le regard osi lé tué. Voilà, tué de regard. Tout de suite, i rant dedan. Sa part a droit, a gosh, i viz aou mèm. Herbert Léonard, non ? Mi kroi, mi kroi, hein. Balavoine, Balavoine. Balavoine, Balavoine. Ah, Balavoine, Balavoine, alor, bon. Mé li shant bien kan mèm, hein. Ah, ouais. Shantèr, li, hein. Ah, la. Marc Lavoine. Ah, voilà, merci, merci. Heureusement, on a des professionnels à côté. Ah, ouais, ouais, culture musicale, c'est important, hein. Voilà, exactement. Voilà, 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 hein. Là, tu rajoutes encore un petit peu Oui, j'ajoute un petit peu, voilà. de colombo à l'intérieur. Pourquoi on appelle ça le colombo ? Moi, colombo, pour moi, c'est une papaye. Ici, chez nous, quand on dit colombo, papaye, ou bien sinon, le film que tout le monde connaît, Colombo, hein. J'ai toujours dit Colombo, hein, je pourrais pas vraiment te répondre là-dessus. Avec Peter Falk, Peter Falk, Peter Falk. Avec, ouais, voilà, Colombo, hein. Ouais, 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 ouais. Si, si, je pourrais pas vraiment. Colombo, ça a toujours été. Bon, de toute façon, quand on parle de Colombo, on pense tout de suite riz Colombo, Colombo, repas des Antilles. Ah, repas des Antilles, hein. En dehors de Colombo, l'acteur, ouais, quand on parle de Colombo, il y a deux Colombo. Ouais, ouais. L'acteur et l'autre Colombo. Ouais, Peter Falk et l'autre Colombo qui est ici. Voilà. Alors que le colombo, il est seulement originaire de la Guadeloupe, ou bien on peut le retrouver aussi en Martinique, à côté ? Si, si, non, enfin, on dit à côté, mais c'est pas trop, trop à côté, hein. C'est pas trop à côté, c'est, ouais, ouais. Si, si, ils ont ça, ils ont le colombo aussi, hein. Ouais, ouais, ils ont le colombo. On a ça, ce qu'on appelle aussi massalé. Ici, c'est le massalé. Voilà, mais nous aussi, c'est ça. Parce que j'aurais pu mettre, à la place du colombo, j'aurais pu mettre massalé, hein. Ouais, ouais, ouais. Ça aurait donné à peu près le même goût, hein. Exactement, ouais. Massalé. Et apparemment, en Guadeloupe, il y a beaucoup d'Indiens qui sont installés là-bas. Ah oui, il y en a beaucoup. Ah oui, d'accord. On profite, on fait un petit coucou. Oui, oui, il y a des temples, à Maksapiabakas. Maksapiabakas, il y a des temples hindous. Voilà. Là-bas, il y a beaucoup d'Indiens là-bas, ouais, ouais, surtout à Capesterre. Ah ouais. Dans ma commune, il y a quand même un temple hindou, il y a beaucoup d'Indiens, même chez nous, là. On a des sections qui a que des Indiens, hein. Donc c'est pour ça que le colombo, il est un petit peu un plat indien, hein, aussi, hein. En plus, mais c'est eux qui, souvent, c'est eux que ça vient souvent des Indiens, de toute façon, hein. Ouais, ouais. Je sais pas celui-là, mais le plus souvent, le plus souvent, c'est eux qui fabriquent ces colombos-là. C'est eux qui fabriquent la poudre, voilà. Et après, dans les grandes familles, là-bas, chez vous, c'est vous-même qui fabriquez votre poudre de colombo ? Non, en général, il y en a qui le font. Ah ouais. Personnellement, je sais pas, je fais pas. Moi, j'achète. Moi, je préfère acheter dans les magasins. Ah bon, d'accord. Je sais pas comment ça se fait. Ouais, ouais, ouais. Mais il y en a qui le font eux-mêmes, hein. Ouais, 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 bien sûr. Ils font un peu, il y en a qui sont un peu plus épais. Ça, c'est comme le massalé, ici, on peut l'acheter en grande surface, dans les magasins. Voilà, voilà, ou sinon, on le prépare chez toi. Effectivement. Ma mère le fait tous les semaines, hein. Tout le temps, hein, mais il y en a beaucoup, tous les semaines, elle en fait, hein. Il y en a beaucoup qui le font eux-mêmes, hein. Ouais, je vais te faire sentir tout à l'heure le massalé de chez nous, là, hein. Ah ouais, ouais. Ouais, ce que fait ma mère, hein. Voilà, ah ouais, ouais. Bon, on fait un petit coucou à Mamie Charlette, hein. Mamie Charlette. Voilà. Voilà, je rajoute encore un petit peu de poudre. Après, on va ajouter de l'eau. Et après, de l'eau dans un instant, hein. Voilà. Voilà, de l'autre côté, là-bas, il y a le, ça avance, ça avance, hein. Oui, ça avance, ça avance. On a rajouté du thym dedans, les oignons dedans. Les oignons, du thym, l'ail. Et l'ail aussi, hein. Oui. Voilà. Il manque quand même un petit bout de gingembre, il manque un petit bout de gingembre. Oui. Allez, bon. Zot la rougay boukané. Non, c'est pas rougay boukané, ça. Là, à ce stade-là. Oui, à ce stade-là, oui. Oui, à ce stade-là, ouais. Hein ? Et après, dans un petit instant, là, sa rajout out po de banane, hein. Voilà, c'est ça qui donne le goût, le peau de banane. Ah, d'accord, voilà. Ah, il n'y a pas à dire, mais le boucané de La Réunion, là, hein, c'est le meilleur, hein. Ah oui, bien sûr. Dans le monde entier, hein. Dans le monde entier, oui. Ou pé alé ousa ou vé, hein. Alé ousa ou vé, boukané La Réunion, c'est La Réunion. Ah ben oui, mais tellement facile à faire ça, avec de la viande de porc qu'on fait fumer. Oui, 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 oui. Mais comment dans le monde entier, ben, i fé parèy, lé pa parèy. Non, lé pa la mèm shoz, lé pa la mèm shoz du tout. Non, lé pa la mèm shoz, ouais. Hein ? Lé pa la mèm shoz. Ouais. Moin, défoi, la, hein, kan mi lé an départman, moin la poin boukané, la, mi pran le lar fimé ke zot néna la, mi fé in ti rougay avèk. Oui, voilà, fé in ti rougay ansanm, voilà. I resanm in ti pé, mé vu de loin, i pas vit, hein. Oui, voilà, exactement. Mé avèk mon mari té boushé, ben, moin la apri a fé sosis, boukané, boudin. Hein. Voilà, tout sa, moin la apri. Ah, ouais, ouais, ouais. Voilà, exactement. Mé mi konpran pa akoz le boukané la lé osi bon ke sa. Ah, moin, mi manz omoin in foi par semèn, hein. Une fois par semaine, une fois par semaine, omoin, mi manz in rougay boukané. Manz pa tou lé zour non pli, non, fo pa manz tou lé zour. Voilà, voilà mon lay, tomat. Ah, moin, mi lé plis poison ke viann, mé bon. Poison. Hein, mé mon rougay boukané la, hein, mi rechine pa dési, moin. Ah bon ? Ah, jamais, jamais, jamais. Mi fé ali a tout. Au brinjèl, hein, oui, au chouchou, dernièrement, moin la fé osi. Oui, oui, hein, au gro piman osi, moin la fé sèt semèn. Gro piman, ou mèt dedan, oui, sé bon. Ouais. É la, i fo konèt anou la po banane verte. Voilà. Hein, ou la vi karo banane verte néna isi la, nou fé in kou laba la. Kan néna la mi, moin bien fé kui. Ah, isi, néna i tonm atèr, i pouri la, la, zoizo i manz. Mé Maurice i manz. Oui. Ben, ouais. Apré, bann poul d'lo osi, dan le fon la kour laba, dan le fon la rivièr la, i manz in pé bann banane kan i tonm la. Lé banane verte, kan mèm, hein. Lé banane verte, voilà. Alor, pardon, in ti pé de curcuma, hein. In ti pé de curcuma, hein. Oui, oui. Ah, ou di curcuma, ouais. Kréol i di safran. Di safran. Oui, non, mé kréol. Oui, kréol i di safran mèm, hein. Ben voilà. Ouais, kréol i di safran. Dan le prinsip, sé curcuma mèm, hein. Oui, dan le prinsip, la. Voilà, dan le prinsip. Non, mé kom banna i gard anou an Guadeloupe, an Martinique, tout sa laba la. Oui, oui, koi i vé dir ankor ? Ben, vo mié di azot konmsa ke sé curcuma, parske de tout fason, sur la boit lé ékri curcuma. Bien sûr. Hein, ouais. Apré, kan nou lé ant nou, nou di nou safran, nou. Nou di nou safran. Ben voilà, hein. Bon. La, ou sa razout ali dedan. Voilà, la po banane ke ou la fé, é ke ou la plis lé banane lot koté laba, ou la mèt ali de koté. Ou la prékui ali. Ou la prékui ali, koman ou la mèt dan lo sho ? Ben, ma la mèt an fezan, an plushan. Hein ? I falé mèt tranpé dan lo sèl. Oui. É rotiré, zété. Oui. É fé bouyi dolo, mèt ali dedan prékui. Ouais. Kan, sho ali, koi. Voilà, sho, oui, konm in sho zafèr, koi. Voilà. É la, ou la domann konmsa, mèt ali konzélé konmsa dedan. Oui, lé pa grav, parske sa i rann son lo dedan. Non, non, sa i rann son lo, li la. Sa i rann son lo, hein. Oui, donk lé pa grav, pa bezoin dékonzèl ali, hein. Dékonzélé rien, sa. Voilà. É pi, si ou fé ali de fason tout de suite, tout de suite, lé pa grav osi. Oui, ah non, ben, lé pa grav osi, oui. Voilà. Parske di moman ke li lé prékui. Bah oui, li lé prékui, hein. Voilà. Ouais. Mé lé oblizé d'èt prékui avan mèt dan lo boukané. Oui, parske kan ou sa fé la kuizine shé in moun, par égzanp, konm isi zordi, oui, ben, lo tan ki ariv la, pran, plishé, koupé, ashé, i pran du tan. I pran du tan. Ouais, ouais, ouais. É tandi ke donk, moin la fé déza la préparasion shé moin, ben, kan i ariv la, i rousi ali. Bon, ben, voilà, koi. Ah, ben, voilà. Kisa la èd aou kan ou té shé ou la ? Ah, moin tousèl. Tousèl ? Oui, mé mi èm pa mayaz. Ou èm pa la mayaz ? Non, mi èm pa mayaz. Ay, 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 voilà. Ay, ay, ay. Si moin la gouté in afèr lé pa bon, mi fé moin mèm, mi gout moin mèm, é kan momon i ariv, i di amoin, ben, momon, ben, lé bon. Ah. Ah oui, rofé ankor. Ah, ben oui, voilà, la min momon, i rès la min momon, hein. Voilà, bien sûr, mi kouv, é talèr mi rovien voir. É talèr ou vien voir, ouais. É moin, sa, ouais, in ti kou bann la, moin, hein. Ok, sé bon. Bon, ti, isi la abiyé. Oté, mi yèm out soulié. Mi yèm out soulié. Hein, gard sa. Oté. Eh ben, dis donc, mèt la mizik la. Défilé in pé, pétèt. Eh ben oui. Bah oui, ouais. Ah, lo kolonbo i marsh, hein. Calix, vien voir sa. Lo kolonbo i avans, hein. Bon, lo bien. On a rajouté un petit peu d'eau entre-temps et toujours un petit peu de poudre de colombo entre-temps. Sa, le poulet vient de Martinique. Non, le poulet martiniquais. Non, non, poulet vient d'ici quand même. Il est venu à la nage, peut-être. Ouais, ouais. Non, le poulet vient d'ici. Le poulet vient pas de Madagascar, ils ont un poulet spécial, le poulet vient pas de la Guadeloupe, non. Bicyclette. Poulet bicyclette. Tu sais pourquoi ? Parce que le volaille, il est grand, il est maigre. Ah ouais ? Et ça ressemble à un bicyclette. Et attention, hein, pour le faire cuire, hein, c'est 4 heures, 5 heures de cuisson. Ah, mais ouais. On a fait ça le mois dernier, à Madagascar, hein. Hein, on a fait ça. Alors, coucou à l'hôtel Bradjas, et puis après son cuisinier, Christelle, comment on appelle encore le cuisinier de Bradjas ? Yves, c'est le serveur. Yves, non. Serveur. Pourquoi Justin, alors, hein, notre cuisinier ? Coucou tout le monde. Ouais. Toute l'équipe Bradjas. Bon, on va pas citer tout le monde, hein. Non, on cite pas des noms, là, on donne les dames, les messieurs. Ouais, par contre, on peut citer Jacques, hein, le patron, hein, quand même, hein. Jacques, oui, bien sûr. Jacques, le patron de l'hôtel Bradjas à Madagascar, notre père, quoi. Et Yves qui est toujours Yves. Ah oui. Yves, c'est, reste Yves. Ah, Yves restera toujours Yves, hein. Bien sûr. Après, le jeune, là, qui a repris un petit peu. Bah, il est plus là, il est parti. Ah bon ? Ah ouais, il est parti. Il est parti entre-temps. Il y a eu du changement, alors. Oui, il y a eu du changement. D'accord, c'est pas grave. On va pas... Bon. On a du piment. Tu as du piment ici ? On a du piment sur le pied dehors, oui, on va aller récupérer un petit peu. Ouais, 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 ouais. Piment sur le pied dehors. Ouais, bien, ouais, oui, néna piment sur le pied. Oui, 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 oui. Hein ? Ils auraient besoin un petit peu. Un petit peu. Mal, mal, kas in ti pé. Voilà. Hein, hein ? Calix, pé alé rod in ti pé ? Lé bon, Calix, hein ? Mé in ti vann avèk ou, Calix ? Parske apré la poin, hein. Atann, atann, ke sa la, in ti vann, hein. Mé bon, la, sa i kui toujour, la. É la poud, ou rajout konmsa, de tanzantan, konmsa, au fur et à mesure de la cuisson, konmsa, hein. Voilà. É la, tu pourras plus, parce que maintenant, il y en a plus. Il y en a plus, voilà, je pourrais plus, je pourrais plus. Il y en a plus, hein. J'ai tout mis, voilà. C'était, comme on dirait, la derne. Voilà. Hein, je parle au tokino. Moi ? Hein, moi non plus. Non. Non, non, mé mi koné la derne. I intérès pa moin. Moin non pli, i intérès pa moin. Mi gingn pa rès asi. Ni domino. Ah, mèm kart, mèm mi zoué pa. Mi préfèr pran in ti boi d'koutir, tay dé troi morso, fé tapi mandian, mi asiz la, mi lé bon. Ah, voilà. Bèl, bien alor. Mé... Ah, moin, mi préfèr pran in stilo avèk in fèy blansh, ékri in poèm. Ben, tu connais lire, toi ? Mais moi, je sais pas lire. Ah bon ? Ben voilà. Hein, mé tapi mandian, ou ékri pa out istoir atravèr tapi mandian. Non, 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 non. Ben si, kan i gingn lir tapi mandian la, sé konm banna i gingn lir dan la mar d'kafé. Ou gingn mal lir dan la mar d'kafé, ou gingn lir dan tapi mandian. D'accord. Un tapi mandian raconte une histoire. Tapi mandian, i fo déza, ou néna lo tisi. Voilà. Et toutes les couleurs. Plusieurs couleurs. Voilà. Voilà. Voilà, hein. Ou tay. C'est ce qu'on appelle un patchwork. Voilà. Ou tay. Enfin, c'est un mot anglais. Oui, oui, oui. Ou tay é ou pli ali an troi, an kat ziska la finision. Apré, ou koud tout lo tour. fé in bon poigné, é fur-é-a-mezur, kan i ariv pou mont le tapi, ou mont le tapi, ou mèt le blé, le blan, le roz, le zone, le rouz, la koulèr, koi. Voilà, in asanblaz konmsa. Dakor. Apré, i resort zoli. É ou fé koman sa, ou fé in nap pou la tab avèk sa ? Non, non, mi fé pa la nap pou la tab, moin, mi fé tapi mandian, sé pou le li. Pou le li. Oui, pou le li é pou rekouv lé fotèy. Ah, le fotèy osi, mé asiz pa dsi. Voilà. Non, bin, asiz dsi, bin, normalman, i ariv, bin, ou pé... Non, mé si asiz dsi, fo kriy azot. Sa, kan i ariv, ou tir, ou mèt su le koté. Non, i asiz dsi kan lé sal, i lav. Ah bon ? Oui. Ah bon. Solman, i fo la doublur. Ah oui, i fo in doublur partou. Oui, i fo la doublur. Si ou doub pa. É la, ou doub ali avèk koi, ou ? Bin, mi ashèt tisi pou doublé. Ouais, in moustikèr. Voilà. Non, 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 mi ashèt la, le tisi ke ma la... Ah ouais, in ti tisi an lin, in ti tisi an koton, konmsa, par égzanp, bin, mi refé, épi mi... Voilà. Bin, akoz ou pa ti rod piman si le pié tout suit, ou gingn ti barkèt. Ah ouais, bin, la arivé tout suit. Non, non, mé sa, Patrick la arivé, piman la arivé. Bin oui. Piman la arivé, Patrick la arivé. Piman la arivé. Sa, sé for, sa, in. Sé for. Mé sé pa trè, trè for, mé sa, sé in ti pé, sé moiyin, on va dir. Sa pik in ti pé la boush. Ah, bin sa, ah, bin, sé bon. Piman grann sirfas, piman, banna i vann an grann sirfas, la. Mé le piman Martin lé pli for ke... Ah oui, mé moin na piman déor su le pié, la. Oui. Ah, lé kosto, in. Ah, sa poik la boush, in. É in piman, banna i di na piman lé for partou ayèr. An Guadeloupe, laba, lé for, le piman. Oui, laba, lé pli for. Le ti piman Madagascar, i apèl pil-pil, la. Oui. Ah, le ti, sa, piman, lé pa gro, li, in. In, banna i apèl sa piman zoizo osi, in pé. Oui, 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 voilà, voilà, voilà. Mé li lé pti, mé li lé bon. Oh la la, ou mèt troi grin dedan. Oui, sa sifi. Ah, moin, mi èm piman, moin. Piman, i fé, i èm pa, moin. Mi gingn pa manzé san piman. Ah, moin non pli, mi gingn pa, mi gingn pa. Parske i fo ma boush i bril pou moin konèt moin la bien manzé. Ah, ouais, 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 ouais. Voilà. La, mi sa rogard, ah, moin, sé parèy, bann madam, sa. I fo in fanm i kri si moin pou konèt mi èm ali. Ah, pa vré. Lé konmsa osi, bin. La, mi sa rogard la marmit. Ouais, voilà. In, la, dopi talèr la, li la fine revenir avèk tout bann machin. Li fine rann in pé son lo, ya. Oui, li fine rann in pé son lo. I rès rienk in ti pé. I rès ankor in ti pé, la. Ah ouais. Ah, lé bon, ya. Ah oui. A se stad-la, li sèk pa, ya, parske li lé in ti pé konzélé, donk li rann son lo fur é a mezir. Li rann son lo fur é a mezir, in. Li rann son lo. Voilà. Voilà. La, mi vir ali konmsa. É mi tourn le desou. É je lès sa konmsa. Lé bon. É je fé konmsa. É dan in instan, je revien voir. Dakor. Lé bon, alor. OK. Alor, Bernard, sa fé in ti sos poison, alor, in ? In ? Komans touzour avèk in pé zoignon dan luil. In ? Ah oui, bin Nina lé la. Koman sa va, Nina ? Vien voir, vien voir, vien voir. Rogard se ti kari de poison la. Rogard sa. Manièr éksprè, parske li fé bon manzé. In ? In ? Ou manz la viann, ou manz pa la viann, ou ? Poukoi pa ? Ah bon, dakor, alor, parske néna in kolonbo lot koté laba. Sé in zanr masalé guadeloupéen. Ah, parske zordi, vandredi, la plipar i manz pa la viann. Oui, Bernard i manz pa la viann le vandredi. I manz pa la sos. I manz pa la sos. I manz pa la sos. Bon, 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 in ti sos kréol konm dabitid, avèk in ti pé d'oignon, in ti pé de lay, zinzanm kaloupilé dedan, le sèl, in ti pé de poiv, épi in pé de kurkuma, bien antandi, dedan. Zordi, nou di kurkuma parske si nou di safran, la, lé zan ki nou rogard laba an Guadeloupe, la, par égzanp, la, i koné pa. I koné pa, ouais. Ah bon ? Shèn 410 sur Orange, on est présent là-bas en Guadeloupe. Ouais, mé sé konm nou, a Mada, nou di sa kari. Ah, sos kari. Non, kari. Ah, sa sé kari. Oui, sa i apèl kari. Kari, alor. Voilà. Dakor, trè bon. Poiv, kari, isi sé poiv, safran. Voilà. In pé de tomat dedan. Donk, in vré sos kréol. La, sé la baz de la sos kréol, sa, Bernard, in ? Ouais, sa sé la baz. Voilà, la baz de la sos kréol. É sa, i san lodèr piman, in ? Ouais, ouais, ouais. Oh, la pa tro de piman dedan. Oui, mé i san kan mèm le parfin. Sis grin. Sis grin, ouais, anfin, sis grin, sé kan mèm. Ouais. Ah oui, je vois ça. Sis, in ? Parske pa sèt, in, sis. Mé voilà la koulèr vèr dedan, la, sa sé piman, sa. Ouais, oui. Non, sa sé kaloupilé. Kaloupilé. Ah non, le ti... Ouais, mé le ti trik vèr, ou na rézon, ou na rézon, sa sé piman. Ah bon ? An fèt, ma la moud le lay, le zinzanm, de sèl avèk in pé fèy de kaloupilé ansanm. Ah, dakor. É in pé piman osi dedan. Avèk in ti pé de zinzanm ? Ouais. Apré, nou la mèt osi dé ti fèy la mant pou sanz in pé le gou. Ah, de la fèy de la mant. Ah, la fèy de la mant, ou mèt dan le poison. Ouais. Ah, mé koné, non, mé, non, non, mé sa sé Bernard, sa, in. Mé koné le sitronèl, banna i koup le transh la. É mi koné sa, banna i mèt dan le poison. Sa sé kan ou lé an Thaïlande, au Vietnam. Exactement, oui, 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 oui. Èske ou sé koman i di sitronèl an anglé ? Mi koné pa, non. Ah bon ? Non. Hein, on dit que c'est du lemongrass. Hein ? Lemongrass. Lemongrass ? C'est citronnelle en anglais. Oui. Et lemon, là, hein, c'est citron. Lemon, citron. Oui, lemon. Hein ? Lemon, ou lemon. É sa pran gou avèk ou, hein ? Et grass, quand c'est gras, quand c'est machin, hein, grass. Lemongrass. Non, mé moin osi, mi té koné pa. Ou koné sa, ou ? Ma la apri. Mi koné lemon, mé grass, mi té koné pa. Non, l'anglais, c'est ça. On apprend un mot à chaque fois. Et quand on a 1000 mots, on parle anglais. Mes enfants, ils parlent très bien anglais. Il est même diplômé au niveau, comment dire ça ? Diplôme, Ah, universitaire ? Non, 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 c'est pas ça. Professeur d'anglais international. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Oui, mon fils. Ouais. Candice aussi, ma dernière fille. Mais mon femme ne connaît pas. Elle fait sa deuxième année à l'université, qu'on appelle un L2 en anglais. Donc, mé le poison, moin, koupé. Koman lé zoli, ouais, ouais. Bernard, si ou gard pa li la, hein, nou koz la. Li apèl aou, li. Gard la, gard son poison, koman lé zoli. Hein, ou la vi ? Gard Bernard, koman lé koupé. Ouais, gard sa, gard sa. Ouais. Non, mé Bernard, poison lé bien koupé an bizo, à 45 degrés. Ouais. Ou la mèt le kèr à 45 degrés pou koup sa, hein ? Une petite sauce poisson comme ça, lé gayar, lé magnifique, hein ? Avec une petite sauce piment à côté, sauce d'oignon. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Mé néna, banna fé la. Pankor fé Bernard, non ? La sos piman, pankor. Non, pankor fé. Pankor fé. Pankor fé piman. Ben oui. Voilà, ben, linstan, fé. Après, on sa mèt de l'eau, sinon on laisse comme ça. Ah, i mèt pa de lo dedan. Mé zamé de lo dan le poison. D'accord. Non, mais il y en a certaines personnes, quand ils finissent comme ça, ils mettent un petit peu de l'eau pour donner un petit peu la sauce. Ah, d'accord. Mais certaines, ils mettent pas. Ouais. Parske le poison, au fur et à mesure, li rann son lo, li, Bernard, non ? Ben. Là, avec la façon on fait là, c'est la façon, la plupart malgaches, ils font la même, en fait. Ils mettent pas de l'eau à la fin. De l'eau. Ils baissent juste le feu, après, on va aller. Voilà. Hein, on baisse le feu, là, hein. Et là, on rajoute quelques petites feuilles de, ouais, voilà, hein, rajoute des petites feuilles de caloupilé dedans. C'est pas une obligation, hein, mais bon. Ils mettent massalé ? Ah, non, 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 c'est les feuilles de caloupilé seulement. C'est juste Bernard pour faire un peu le goût. Mais on peut mettre beaucoup de choses, hein. Moi, généralement, je fais un petit peu, comme ça, mettre un bouillon de poulet dedans. Ou koné mon vilèn manièr ? Hein. Allez, goûtez. Non, c'est le sel. Alors, la menthe, tu sens ? Le sel, le bon. La menthe, tu sens pas ? On prend un petit peu, quoi. Moi, t'as mal fait. Brûle pas moi, hein ? Brûle pas son main. C'est bon ? San la mant, pa mèt bonpé de mant, pétèt, non ? Ah non, si. Si, in ti gou de mant. Mais super bon. Ah bon ? Franchement, super bon. Ti gou de mant. Bon, sa sé in poison à la menthe, alors. Super bon. Ouais, ouais. Dommage, hein. Ouais, ouais. Et bon appétit aux autres. Lé bon, alor. La, mintnan, i tourn pi, sekouy konmsa. Sekouy juste comme ça. Ouais, ouais. Ou sekouy avèk kouvèrtir, ou alor ? Hein ? Comme dans ce bada. Kayanm, kayanm, kayanm. Bon. Bon, ben, nou lès ali kui. Apré, nou revien talèr, alor. Lé bon ? Ok, tout à l'heure. C'est bon maintenant ? Ouais, le kari. Le kari est fini. Mais les conseillers sont en train de goûter le... C'est bon, ça ? Ah, ou dopi talèr, ou gout mèm, ou, Nina ? Il y a dedans, ça, t'es... Ah ouais, donc, Nina, c'est goûter, c'est que goûter. C'est que goûter. C'est que goûter. C'est que goûter. Mais Gérard est bien. Allez, Gérard, goûte un petit peu la sauce pour voir un petit peu. C'est chaud, hein ? C'est chaud, hein ? Ah ouais, c'est chaud, hein ? C'est là que c'est bon. Ça, c'est chaud. C'est bon. C'est bon ? Bon affaire. Voilà. Bon, il faut pas trop le faire cuire parce que sinon, là, hein, la chair va sortir des arêtes et puis c'est pas bon. Là, il est bon, hein. Là, on éteint le feu, là. Éteins le feu. On éteint le feu, mais qu'on va aller, de toute façon, on a une petite bête qui vole. Voilà. Ok, bon, là. Bon, mes chers amis, chers camarades, tout La Réunion, tout sak i rogard anou an métropol, partou dan le monde entier. Big up zot tout. É voilà le ti pèsh kaval. Lé bon. C'est là que c'est bon. C'est là que c'est bon. Bon. Gérard, ton colombo, il avance, hein ? Là, c'est bon. Là, c'est bon. Colombo. Colombo. C'est comme un massalé. Mais c'est cuit à l'étouffée. Et c'est quoi les épices dans le colombo ? Mais ce qu'on a pour le colombo, je sais pas si on a... C'est les mêmes épices qu'on fait quand on fait un massalé. Les oignons, ail, sel, poivre, Non, par exemple, hein, mais le thym, voilà, et puis après, on rajoute. On a un parfum bizarre. Voilà. Le colombo. Colombo. C'est à l'envers, hein. C'est ça, c'est ça. Ah, c'est trouvé ici, ça ? Ici, c'est pas... Non, c'est en Guadeloupe. C'est en Guadeloupe, ça. Ah, c'est en Guadeloupe. Tu viens de la Guadeloupe, alors. Voilà. Zot i koné pa. Oui. Non, lé bon, lé bon. Colombo. Voilà. Tu peux l'ajouter, tu peux... Et donc, c'est un plat qui est mijoté, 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 mijoté. Tu peux le mettre dans... Hein ? Il y a pas d'huile là-dedans, hein ? Donc, on risque pas de grossir. Ah, il y a pas d'huile ? Non, oui, jamais d'huile. Et tu vois ce que je te disais ? Tomates, oignons, oui. Tomate, non, il y a pas de tomate. Tu vois ce que je te dis ? Sans huile, sans huile, tu vois, quand il y a de l'huile dedans, tu vois. Ouais, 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 déjà dans l'eau, il y a de l'huile. On n'a pas rajouté l'huile, hein, mais dans le poulet, il y a déjà de l'huile. D'accord, oui, oui, bien sûr, bien sûr. C'est la, en fait, c'est la graisse. Voilà, parce que les gens ont tendance à mettre de l'huile quand ils font des repas, mais ça sert à rien des fois. Et là-dedans, t'as mis des brinjelles et des pommes de terre. Brinjelles, ce qu'on appelle des aubergines. Brinjelles, la fine, la fine fronde, bien mettre au départ. Chez nous, c'est brinjelles. Parce que le brinjelle, pour zot, i donn le goût, et i donn le côté un peu mise en forme, là, hein. Ça épaissit un peu la sauce. La sauce. Le brinjelle, là. Ça donne un peu. Parce que s'il n'y avait pas ça, ce serait liquide. Voilà, la koman sé épé. Ou mèt safran, sinon sa, sé... Ah non, pa mèt safran dedan, la, ke sa. Ke sa. Ke sa. É poiv, non ? Si, sé asézoné, sèl, poiv. Oui, asézoné. Ah oui, on assaisonne avant. On assaisonne avant. On met un peu de machin dans l'assaisonnement, un peu de poudre à colombo dans l'assaisonnement. Normalman, koté zot i manz piman osi, i mèt piman dan kari, sinon... Ah ben oui, j'en ai mis là. D'accord. J'en ai mis. Moi, je trouvais qu'il n'y avait pas assez de piment, j'en ai rajouté encore. Ah ouais. Je trouvais que c'était un peu... Ouais, ouais, ça va. Moi, je peux pas goûter. Hein ? Je peux pas goûter. Ou vé gout tout zafèr, ou ? Alé, gout, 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 Nina. Gout, Nina. C'est bon ? C'est bon. Ouais. Voilà, c'est bien, il y a assez de sel. Super bon. Il manque un petit peu de sel. C'est ce que je disais tout à l'heure, là. Un petit peu de sel, d'accord ? C'est ce que je disais tout à l'heure à... Merci, Bernard. Mais pas beaucoup, ouais, juste un petit peu. Mais pas celle-là, ça, c'est gros sel, ça. Ah, c'est gros sel. Ah, toi, tu veux sel fin, toi. Ouais, voilà, voilà, le sel fin, là. Ouais, sel fin, là. Ah ouais, voilà. Là, après, vous allez dire, ouais, juste un petit peu, pas grand-chose, hein. Allez, allez, on va mettre ça. Voilà, soyons généreux. Là, c'est bon, là. Soyons généreux, voilà. Ah ouais, c'est bon, ça. Et puis ça, il est cuit, là. Il est cuit, on va éteindre le feu. Néna la pat ladan. La pat, ben. Mé i fé ankor zanfan, sé piou. É mi manz la pat kan mèm. Ah ouais, parske tèlman la pat i fé zoli zanfan. Eh, on sait pas jamais. Ah, ben, si, non, c'est le but, hein. Hein, tu connais, ici, là, il y a une tradition, hein. Ouais. Les femmes, ils aiment la patte du poulet. Ah ouais ? Tu sais pourquoi ? Ah, pourquoi ? Parce que pour faire des jolis enfants, des beaux, il faut manger de la patte de poulet. Ah, voilà, voilà. Kari kolonbo. Bon, Gildas, sé pa pou ou sa, la pat poulé, non ? Non, la pat poulé, non. On mange pas la patte, ou. Moi, c'est la chair. On mange la chair. Ah, là, il mange la chair. Ah, moi, c'est le meilleur, l'endroit où le volaille, il est, en fait, la patte. Ah, c'est la patte. La patte, le cou. Ah, d'accord. C'est pas trop la patte. Mais moi, c'est la chair. Ouais, l'épaisseur, là, comme je disais. C'est beau. Si elle avait pas ça. Ah, donc les bringelles, en fait, ils fondent là-dedans. Voilà, il faut ça parce que si on met pas ça, voilà, ça épaisse. Bernard, fé piman. Fé piman. Eh bon, fé in ti piman zoignon. Tu vois, il faut que ça soit épais. C'est bon. Tu vois ? Ouais, tu vois ? C'est ça, en fait, c'est ça la base du bringelle, comme ça, la sauce, il vient un peu plus épais. Ouais, ouais. Parce que c'est ça. Et à nous, ici, toi, tu me disais qu'il fallait, tu cherchais les morceaux de bringelle. De bringelle. Non, il faut pas des morceaux, hein. Il faut que ça soit, c'est fait pour rendre la sauce plus épaisse. D'accord, ok. Et ici, au contraire, on nous laisse le entier, comme ça, quand nous mangeons, on fait en massalé, hein. C'est ce qu'il me disait, voilà, voilà. Oui. Non, mais il y a des plats aussi qu'on fait comme vous, hein, qu'on laisse les aubergines, enfin, les brinzèles, un peu plus durs, hein, quoi. Ouais, ouais. Mais là, concernant pour le colombo, il faut que ça, c'est fait uniquement pour épaissir la sauce. D'accord. Voilà. Ouais, mais c'est bon, je pense que là, c'est bon. On a presque fini, là. Gout in pé, Nina. Gout in pé, Nina. Non, Nina, mais à cette allure-là, Nina n'aura plus faim, parce qu'elle goûte depuis tout à l'heure. On aura tout goûté. Ouais, si c'est trop salé. Bon, Gilda, tu veux pas goûter, toi ? C'est bon. C'est bon ? Allez. C'est bon, là. Bon, Gilda, c'est fini, goûter. À point. À point, là, mais voilà. Ah, c'est bon. Allez, Gilda, fais attention au doigt, hein. Voilà. Le doigt est fragile, hein. C'est bon, hein, c'est délicieux. Brûle pas, hein ? Non, ça brûle pas. Eh ben, on peut éteindre le feu maintenant. Bon, on peut éteindre, là, alors, hein. On peut éteindre, je pense que tout est prêt. Tout est bon. Ok. On va mettre le couvercle dessus. Ah, tu mets le couvercle et puis après, je vais éteindre le feu. Après, moi, je sens pas le piment. J'ai rajouté plusieurs piments, mais je sens pas le piment. Il y a pas beaucoup, alors. Il y a pas beaucoup. C'est bon, ils sont quand même laissés un petit peu. Non, c'est bon, ça donne le goût. Oui, c'est bon. D'accord. Parce que là-bas, déjà, ils cherchent un petit peu, l'autre là-bas, le poisson. Mais tout est bon. Et puis on éteint alors. On éteint. Voilà. L'autre côté. L'autre côté, voilà. C'est bon ? C'est éteint là ? C'est pas éteint, hein ? Non, t'as pas éteint. Là, c'est bon. Tout est fini, là, Gérard. Voilà, tu vas rendre ton tablier. Exactement, je rends mon tablier. Tu vas rendre ton tablier, alors, hein ? Voilà. Bon, ok, alors. Mon tablier, le Kanal Austral. Voilà, c'est magistral. Merci, merci. Koman i lé, ou, Patrick ? Ça va, ou ? Hein ? Hein ? Alors, ou koné, sa sé in Guadeloupéen, hein, ki lé a La Réunion, é ali la, hein, li kuizine pou nou in poulé colombo. Sé in pé konm in masalé ou va gouté talèr. Ouais, bien sûr, on va goûter. Mé bon. Merci, il est bon. Gérard Hubert, sur la Libelle, avec le Kanal Austral. Alé voir le boss. Ah, avec le boss. Le boss. Docteur Grédé, le boss. Très sympathique, d'ailleurs. Mais je laisse, moi, je réponds. Zordi la ariv isi Kanal Austral pou fé kui in ti colombo. Kanal Austral, oh, Kanal Austral, oh. Lanbians ke lé bon, é bon konm bonbon. É nou di ah bon, sa nou lé Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral magistral. Oui, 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 Kanal Austral magistral. Ah, oui, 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 Kanal Austral magistral. Kanal Austral, Kanal Austral, isi nana bon lanbians. Sa va, Calix ? Claude, la, nou manz in trik pou déko. Ah. La po banane. La po banane. É in zour, in marmay dan in festin poz in késtion, é an Chine, kosa fé, banna i fé èk la po banane ? Pèrsone pa gingn réponn. Lo marmay i di, bin, i trap la po banane, i zèt. Ouais. Mé la, ou la vi, i fé kari. I fé kari avèk la po banane. Kari, ouais, la po banane. Merci bien, Gérard, hein. Ah oui. Hein, pour le repas. Merci bien pour Marie-Antoinette aussi, hein, qui était, toi, tu étais couvert du pied à la tête. Bah oui. Hein, et on s'est posé la question aussi, en disant que est-ce que tu viens ici chez Kanal Austral incognito, c'est pour ça que tu te couvres du pied à la tête ? En fait, c'est mon habitude quand j'aime préparer à manger, et bien comme il le faut. Et c'est un plaisir, en fait, de partager ce bonheur avec vous tous, surtout au nom de toute l'équipe de Radio Force Métissage et aussi le président que té devé èt avèk nou, mé malérèzman, li travay, bin, ouais. É pi, bin, voilà, nou lé la. É sé in bonèr, Jean-Claude, de partager ça avec zot. Et en plus, c'est la première fois que je viens sur Kanal Austral. Alors là, je peux te dire, j'ai le droit de te dire que c'est un accueil vraiment magnifique, super. Alors, comme il dit, lé gadianm, nou lé alèz. Alors, momon, si zot i vien Kanal Austral, ézit pa, lé gayar, je dirais que c'est une famille quand on arrive chez Kanal Austral. Ouais, ouais. Là, on est là, on est tranquille, on peut rentrer dans la cuisine, on fait tout. C'est une famille, c'est vraiment un honneur et un bonheur pour moi, Jean-Claude, de partager ça. Et ça fait vraiment plaisir, voilà. D'accord, ok. Marie-Antoinette, on peut te retrouver sur Radio Force Métissage. Oui. Hein, tes émissions sont quand et à quelle heure ? Alors, sur Radio Force Métissage, donc le jeudi, vendredi, de 20 heures à 21 heures, mais quelquefois ça déborde parce que les gens me demandent, ne pars pas, la Kafrine, reste là. Donc, c'est un bonheur pour moi aussi. Ah, on t'appelle la Kafrine là-bas, alors. Voilà, là-bas, c'est la Kafrine Marie-Antoinette. Alors, la Kafrine Marie-Antoinette, c'est moi, Jean-Claude. D'accord, d'accord. Tu parles de quoi là-bas dans ces émissions ? Alors, de tout. Alors, c'est pour te dire, la radio Force Métissage, Jean-Claude, c'est simple, elle est unique et il partage toutes les couleurs. Je dis et je répète, la radio Force Métissage, ce n'est pas uniquement La Réunion. Regarde aujourd'hui où on est. On est chez Jean-Claude de Gouanet, du côté de Sainte-Suzanne, Kanal Austral. Nous, on partage de tout, tu vois. Et à ce moment-là, on essaie de faire de notre mieux pour partager notre culture, pour partager notre cuisine, pour partager même la culture, même tout ce qu'il y en a du côté de culture de La Réunion ou ailleurs. C'est un bonheur pour nous de partager. Et je vais te dire quelque chose, Jean-Claude, que tu ne sais pas, je te dis tout de suite. Gérard Hubert, hein, avec nous aussi, là. Il est arrivé avec nous sur Radio Force Métissage. C'est un bonheur, c'est un plaisir pour nous de partager ça avec lui. Il est venu pour me donner le renfort. Donc, c'est lui qui va s'en occuper, tous les artistes du côté des Antilles. Donc, il faut adresser à monsieur Gérard Hubert. Bien sûr, bien sûr. Voilà. On passera le relais parce que Gérard, tu nous vois aussi là-bas. Allez, je vais éteindre ma caméra pour que ça se fasse. Voilà, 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 voilà. On va pas se filmer tous les deux en même temps. Voilà, voilà, bien sûr, bien sûr. Voilà, voilà. Tu nous vois aussi là-bas en Guadeloupe, hein. Ah oui, oui, oui. Et donc, du coup, c'est vraiment un pont qu'on pourrait éventuellement créer entre la Guadeloupe et la Réunion via Kanal Austral, puisque on est présent chez vous là-bas via la chaîne 410 de Orange, hein, et à La Réunion avec, bien entendu, tous les opérateurs qui existent sur l'île, hein, que ce soit SFR, Zeop, Orange et Canal Plus, bien entendu, qui est un des plus gros opérateurs de l'océan Indien, ici chez nous, hein. Eh ben, on pourrait être éventuellement un pont pour que les artistes de la Guadeloupe puissent éventuellement diffuser leurs chansons chez nous. Ça serait une très bonne chose. Hein ? Bien sûr. Ça serait une très bonne chose parce que j'ai discuté avec, effectivement, j'ai inauguré le logo de la radio Force Métissage. Et puis, je profite aussi pour remercier la radio Force Métissage à Kafrine, qui ont cru en moi, qui ont découvert, qui ont cherché à savoir qui j'étais, qui je suis, Gérard Hubert, et je suis avec eux, et finalement, le courant passe très bien. Au point que j'ai même, maintenant, je dirais que je suis un peu dans la radio Force Métissage. Ah, d'accord, d'accord. Si je peux le dire, je suis aussi, je fais partie des... Bah, tu es presque à la limite l'effigie de Radio Force Métissage, hein. Voilà, j'arrive, je fais partie des membres de l'équipe de la radio Force Métissage. Je suis ravi d'être avec cette radio. C'est une radio que j'écoutais, pour tout te dire, depuis les Antilles, que j'écoutais. Je connaissais pas encore la Kafrine, je connaissais pas encore, enfin, on discutait, mais on se connaissait pas. Et je suis agréablement surpris par la volonté, la détermination de cette radio de vouloir avancer. Et c'est ce qui m'a plu, et c'est le métissage. Comme tu disais, effectivement, moi, je vois Kanal Austral. les gens n'ont pas arrêté de m'appeler, m'ont dit, tiens, sur quelle chaîne tu passes, Gérard ? Sur quelle chaîne ? Et puis, je peux te dire, il y en a beaucoup qui regardent aux Antilles, hein. Ah ouais. T'as vu, aujourd'hui, on a des Malgaches, on a La Réunion qui est là, on a toi, mais c'est ce que j'aime, c'est tous les jours comme ça, hein. Et c'est pour ça que j'ai adhéré à la, comment dirais-je, à la radio Force Métissage. Parce que c'est le métissage malgache, Réunion, les Antilles, plus de différends, de ça. Bien sûr. Faut travailler ensemble. Exactement. Voilà pourquoi je suis avec la radio Force Métissage. Et ça se passe très bien. D'accord, merci beaucoup, hein. De rien. Merci, merci, merci. Kafrine, on va manger, hein. Bah oui, é la, moin, mi apèl aou osi Kafrine, moin, ah bah oui, bah c'est la Kafrine, té Jean-Claude, apèl amoin la Kafrine. Mais bon, en plus, Jean-Claude, il faut te dire, il faut que je te dise quelque chose. Il faut que tu viennes faire un petit tour du côté de Basse-Terre-Saint-Pierre, à Radio Force Métissage, et surtout de nous présenter ce que tu m'as dit tout à l'heure, parce que c'est une richesse. Ben, je te dis, c'est vraiment magnifique. D'accord. Alors là, il y a le petit cari banane au lait de coco. Voilà. Ici, nou zèt rien, nou, hein. Ah ouais. La peau de la banane a été utilisée aussi. Ici, c'est la peau banane que nou la utilisé avec boucané que Liliane a fait. Ben, là, nou na le cari poisson, bien sûr, hein. De Bernard, bien sûr. Voilà. Hein, voilà. Et nou termine ici, et puis nou termine avec ce fameux plat, le colombo, hein. Et regarde ça, le colombo de poulet. D'ailleurs, le dé i tir anou, ah ouais, il est tellement bon. Momon, lasièt la fini tiré, mi koné pi ousa. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, ben voilà, la preuve en est, hein. Ou lasièt la fini tiré, comme on dit, hein. Ah oui, voilà. In pé tir lé kart, isi, tir zasièt. Chez Jean-Claude, attends, il faut dire, Jean-Claude, chez toi, on tire les assiettes. On tire les assiettes, voilà. Voilà. Comme on tire les cartes. Voilà, exactement. Exactement. Et là, nou va dire miam, miam, miam avec le poulet colombo, banane au lait de coco et aussi la peau banane au boucané. D'accord. Et sans oublier nout ti ri blan, Jean-Claude, nou di sa konmsa. Bah oui, bien sûr, hein, obligé. Voilà. Ben, écoute, mi souhaite tout le monde un très bon appétit. Ici même à Kanal Austral, et nou retrouv anou plus tard. Bien sûr, bien sûr, nou retrouv, hein. Christelle ? Bon appétit, mon Kafrine. Oh, merci, ma chérie. Et Christelle, je t'ai pas oubliée, j'ai quelque chose pour toi qui vient depuis la Guadeloupe. T'inquiète pas. Non, merci. Lé pa pèrdi. Merci, merci. Voilà, exactement. Bon, Christelle, on se retrouve une prochaine fois, hein. Bon, ben, on se retrouve une prochaine fois. Et puis, ben, comme on dit, hein, bon appétit, mazotou. Et puis, ben, à la semaine prochaine sur Kanal Austral.